Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja buidbar, 20 tarík September 2023. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór presidentor aros Rohingyar mamela hól goríbar. Amerikanor hókumotor difens ministaror toiyari Yukreinore théngari modot goríbar hálot. UNHCR or aros WFP re Rohingya racon faibor. Saudi Arobor toiyari fura duniyar sobsete bilding banibor hálot. Bangladecór hókumotor fulicor hátot dazon Rohingya gireftar. Singapuror hókumotor thiañr zoribana Bormare malsamana besoiyar hálot. Indiyar húciyari Kanadar embasador neeli zaibor. UN or cifor aros duniyar cántir boitókor hálot. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore asé de Rohingya refuji 100-or uore foijjonto kemottú neeli táibolla kucíc gorédde, héndilla Rohingya 100-or uore foijjonto Bangladecór hókumotor APBn fulicor torfóttun Ukiya Degree College or modde bon gorí raikké buliyó OC zimmadar Cék Muhammador torfóttun hoiyé de yián zana giyé. Dóra háiye de Rohingya ín kemottú héndilla beraitó zaibolla de, dabai ocúd kinibálla de, malsamana uoredde oinno ham horos goríbo buli hoi kemottú neeliyóna baármikká zargói de yiánor fúañti aró héndilla becá-becí hóraf ham ókkolor modde cámil asé buliyó fulicor torfóttun hoiyé de yiánor fúañti yóna. Dóra háiye de Rohingya ítarare talac gorí wafes kemor modde foóñsai dibolla yó toiyarit loibo buliyó Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé. Yián óiye de Bangladec riport. Singapuror Hydronox kompanir zimmadar dui zonor torfóttun Bormar nevir hókumotor dhaik ókkolore saman ókkol bekanuni beccé de mamela loiyóna sobut loi Singapuror adalotor torfóttun thiañr zoribanar hókum goijjé de héçe bídittún Hydronox kompanir zimmadar 70 bosór óiye de Mistar Changore US dholar 33,000, Singapuror dholar 45,000, héndilla Mistar Poitarore Singapuror dholar 35,000 uore foijjonto zoribanar hókum goijjé de yiánor fúañti yóna. Hydronox kompanir torfóttun héndilla fanir bídittún dronor uore ham gorí fare de héndilla Bormare beccé de mamela loiyóna US dholar 8 lak, Singapuror dholar 1 miliyonor uore foijjonto adalotor torfóttun thiañr zoribanar hókum goijjé de yiánor fúañti yóna. Héndilla Norwer kompanir Kansobak hóde kompani íbar torfóttu yó héndilla Bormar bútore no besor buli hoi Singapur de Indonesiar modde estemal goríbo hoi foóñsai de héndilla mal ókkol Bormar bútore bese de héndilla sobutor lot faiyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Singapur riport. Indian Prime Minister Modir hókumote de Kanadar Prime Minister Justinor hókumotor bútore din bodin perecani hálot bari aiyé de yiánor fúañti yóna. Kanadar modde citizenship hásil goijjé de Mistar Hardeep Singh 45 bosór óiye de íbare Indian hókumotor torfóttun kún gorí mari félaiye buli hoi Kanadar hókumotor torfóttun elzam diyé de mamela yiánore Indiyar torfóttun inkar gorína Mistar Hardeep Singhore Indiyar torfóttun no mare buli hoi inkar goríleyó ehónor thaimor modde Indiyar torfóttu yó Kanadar hókumotore hosúr bonde de yiánor fúañti yóna. Hardeep Singh hóde íbare Indiyar bútore hóraf maincór namor modde diyé de yiánor fúañti yóna. Indiya de Kanadar bútore asé de embasador ókkolore 5 dinor bídittún decóttu neeli zaibolla buli húciyari diyé buliyó duní decór hókumotor torfóttun hoiyé de yián zana giyé. G20 modde yó becá-becí perecani hálot loiyóna Indiyar bútore de Kanadar bútore mukabela gorá forer. Yián óiye de Reuters riport. Amerikanor rajdán New Yorkor modde 78 baror UNGA r boitókor modde 140 cánor uore foijjonto decór zimmadar házir óileyo 190 tinnán decór uore mocora gorí zaibor asé buliyó UN or cif Mistar Antonio Guterres or torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna Amerikanor President Joe Biden edde Ukrainor President Zelensky torfóttiyó UNGA r boithókor modé házir óiye dé. Yíanor fúañtiyóna Russiar President Putin or torfóttun Ukrainor uore hámla goijjé dé maamlar uoreyó UNGA r boithókor modé Amerikanor President Joe Biden or torfóttun hosór bon diyé dé. Yíanor fúañti mumikká dec bidecór modé fura duniyar modé perecani hálot loi mukabela gorá foredde maamla ínoré mumikká cántir torof hól gorí zaibolla dé mousumor abahawar uoreyó mocora gorí zaibolla buli UN cif or torfóttun 15 minitor uore foijjonto hotá hoiyé buliyó hoiyé. Yían óiye dé UNGA r report. WFP, World Food Program or torfóttun Bangladecór kemor bútore asé dé Rohingya refugee ókkololla aiyédde mumikká ek bosórolla buli ek zonor fisé US dollar 12 thiañr uore foijjonto faibolla buli ek bosóror bútore US dollar 118 miliyonor uore foijjonto zoruri buliyó European Commission edde WFP US edde UNHCR or hotá hoiyé zimmadar Mistar Tom Pratt torfóttiyó elan goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna Cox's Bazar kemor bútore asé dé Bacún cóor edde héndilla Bangladecór kessú manúic ókkoleyó hána fina loidde héndilla mousumor abahawa tuán loiyóna mukabela hálotor modé asé dé hítarar uoreyó modot goríbolla dé Rohingya ókkoloré mumikká hána finar dabe cúdde zoruri lage dé sisor uore zoldi modot gorí zaibolla buli UN edde héndilla FOC r hañsé UNHCR edde héndilla WFP r hañsé aros goijjé buliyó hoiyé. Yían óiye dé WFP report. Kingdom Saudi Arabiar cóor Jiddar modé fura duniyar sabsete usol bilding bandíbolla toiyari loilde 2013 lóti cúru gorí 2018 modé ham tíyai gileyó mumikká 2023 or bútore hamoré wafe cúru gorí zaibo buliyó Kingdom Holding Company r CEO Mistar Talal Ibrahim or torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna bilding híyan fura duniyar sabsete 1000 mitar uore foijjonto usol lamba óibo dé. Yíanor fúañtiyóna 1 kilomitar uore foijjonto zaga ókkol háibo buliyó Saudi company r CEO zimmadar torfóttun elan goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna bilding yíanoré baníbolla kompani ókkol tákibo dé éçe bídettin Saudi Arabia, Sweden, Kuwait, héndilla China, aró héndilla powerful dec ókkolor torfóttun miliyóna bilding yíanoré wafes baníbolla ham cúru gorí zaibolla toiyarit loiyé buliyó Saudi Arabor torfóttun elan goijjé. Yían óiye dé Arab Report. Bangladecór hókumotor president Mistar Shahabuddinor torfóttun Bormar hókumotor zulum hái Bangladecót 10 lákor uore foijjonto toitta sáhara loiyé dé héndilla Rohingya refugee ókkoloré Bangladecór hókumotor torfóttun insaniyot hísabe zobin diyóna lagedde héndilla zoruri sis ókkolor uore modot gorí aileyó ehónor thaimor modé Rohingyar hálot kemor bútore din bodin hóraf ói aiyér dé. Yíanor fúañtiyóna fura duniyair torfóttu insaniyotor modot gorí zaibolla dé Rohingyar maamlaré international torfóttu diyan diyóna zoruri sáñte hól gorí cántir torof loi Rohingya ókkoloré hefazoti intezam loi wafes Bormar modé dibolla buli beca beci zoruri buliyó Bangladecór hókumotor presidentor torfóttun internationalre aros goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna international dé Bangladecór dé héndilla dec bidecór powerful decór torfóttiyó diyan dibolla dé Rohingyar maamlaré zoldi hól gorón zoruri buliyó aros goijjé. Yían óiye dé UNB report. Americanor hókumotor President Joe Bidenor hókumotor Defense Minister torfóttun mumikká Ukrainore héndilla M1 Abrams edde héndilla drone ódde tank gari ókkol dinde, hawai jaházor training dede héndilla plane ókkol Ukraineore modot gorí zaibor asé buli yó Americanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yían. Americanor Defense Minister Austin ode Ukraineor noiya Defense Minister Rastin loi yían boiçókot mocora goijjé dé yíanor fúañti yían. Russiar torfóttun din bodin Ukraineor uore hámla ókkol gorí aiyé dé íin loi mukabela gorí faribólla buli US dollar billion uore foijjonto mumikká Ukraineore lagatar modé military modot ókkol gorí zaibo buli yó Americanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yían. Ehónor thaimor modé Ukraineor uore US dollar 70 billionor uore foijjonto modot gorí ailé yó mumikká aró beca beci modot gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.